Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Ar házir óiyi dé hone hoór, aijja kessú endilla báfona loiyóre aiccí, zeén niki añára Rohingya koumottún fottí zonottún yían yad rakón ar zoruri. Añára Facebook, Twitter or mazé ar YouTube or mazé góli nofarir duniyabi hóborolla. Ódode musolmane ziyót zair yían mazé musolmane mair háte yíanor hóborolla añára góli nofarir. Kiyólla aijja añára engori ar mair háidde? Aijja musolmanor lidar ókkol kiyólla engoriyóre cóhid ódde? Yían añárar ful goltilla bóli ódde yíanor mazé añí bafi fariyóre añára Rohingya koumor ekkán suisóre bodoli aníbolla ar yíanor bafa sinta goríbolla endilla hotá ar honókiyé hoóil né, yíanor bafa sinta goríbolla bóli añí onorár muúntu aijja kessú hotá hoiyúm, ar kessú fúnaiyúm, ar kessú añára yad goijjí dé hotáre zahir gorí dé iínoré hoiyúm, tuli diyúm. Tóile añára Rohingya koum zedún niki dec bidecót así, ar duniyar kuna kuna así, ar decór bútore así, beggúnottú añáráttu ki gorón nogoron zoruri dé yían añára fottí ezzone iínoré bafa sinta goríyum, añáráttu ki gorá foribó, añára ki goijjúm, yíanoré bafa sinta goríyum. Añára deri nogorí agottú yíanttú ekkán video. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ayatollah Kaimi মারা গেছে, আমিও দেশের জন্য মারা যাব, আপনারা আমার জন্য দোয়া করবেন। Zibá niki hotá hoiyé, hoiyé fán goijjé ar banaiyé, AI loiyóre video gán edit goijjé. Real video no, mogor zibá niki Rohingyar bútore lidar asé, fura koumor bútore uggúa lidar zibá niki basiyóre añára 2012 tuloti ehón foijjonto faiyí. Íba ehón AI loiyóre ziyán niki video banaiyé, báiye, ze bái óiye banaiyé, itihas loiyóre, e báiyor beci cúkuriya agottú foila cúrut e video gánor. Tóile e Abu Ammar Jununi Hafizullah dilor mazé ful ke ful, 100-te 100, 1000 ke 1000 niyot endilla. Toh añára íbare fiddi faijjum né? Fiddi no faijjum. Yíanolla bóli añárar maa boin ainde, añárar bái ainde, aijja Bangladecór muhajir kemottu bóli hoó, Saudi Arabottu bóli hoó, Malaysiattu bóli hoó, zaga ba zagattún Abu Ammar Jununir ARSAr fóuji ókkolor yadgiri. Kiyólla gorédde, e añára yó, añára Rohingya koum ó kessú kessú am bái ainde, am boin ainde buzí faijjí de tolla bóli. Aijja dec bidecór mazé dhoóñr dhoóñr lidar ókkol ohotor, hotor ói zargói. Ude Yahudir karone, Amerikar karone. Yíanttú ekkán fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 5 tarík, 3 mac, 2026. Añára kule Rohingya beggúnor torfóttu hás gorí Bangladecór mazé zibá niki notun sorkar uiththé, híballa bóliyoré cúkuriya ar dua. Hás gorí zibá niki Bangladecót notun sorkar aiccé, híbar hañsé añára 40 lak Rohingyar torfóttu ekkán request, ki bóli hoilé, añárar lidar Háfez Atamullah Abu Ammar Jununi mutti sai. Kiyólla bóli hoilé, ziín niki híbare nahók kes diyóre ziyólhánar mazé bondi gorí raikké, híin beggín nahók. Onorá refugee kempot aiyóre tahkikot gorí sai faribá. Híin hodin misá elzam lagai de, híin kullé misá kes. Incállah, añárar boin ainde Bangladecór muhajir kempottún añárar maa hála ókkole ki hoiyé de? Bangladecór notun hókumot asé de íbattún, noiya sórkarottún añára ekkán hórat magiddi, hórat saiddi, ekkán rikuwes goridde, añárar zibá niki Rohingya lidar Abu Ammar Jununi Hafizullah asé, ibáre añára rehái sai. Kiyólla hoódde añára onorá kissú Rohingyar bútore kissú kissú maincé añára buzí faijjí de yíanolla. Giyói de zindigir mazé añárar hálot hondilla accíl, ehón hondilla óiye. Giyói de zindigir mazé añára átor mazé gulail loi no fari, súri hátot loi no fari, doñá hátot loi no fari. Endilla thaimor mazé, endilla thaim guzori giyói de thaimor mazé añára rasta rasta fiça háiyi. Aziya añára nizoré nize Rohingya koumor fuainde mari mari dahár. Ar Rohingya koumor fuaindottún dhoilla bodhoilla hát átiyar ókkol, sóro saman ókkol. Rohingya koumor fuaindor matár mazé dhoilla bodhoilla helmet ókkol. Etolla bóli, e añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr amir Abu Ammar Jununi Hafizullah, íbaye ze mehénnot gorí giyé, mehénnot yíanoré añára Rohingya koume faida faiyí de tolla, bála faiyí de tolla. Añárattú aziya engorí yad gorá foredde. Aññí yó 40 lak, 50 lak Rohingya koumor bútottún aññí yó uggúa Rohingya koum hísabe. Hás gorí Bangladecór sena fodánor cóhid presidentor fua Tarek Rahman, íbar hañsé añáro ekkán rikuwes, añárar Abu Ammar Jununiré zoldittú zoldi ekkána gorí rehái gorí faille e thaimor mazé añárarttún beci ekkán cópno asé de yían, cópno furon óibo de yían dahá zar. Ki añárattúno mone hoór onorá zendilla niki, alhamdulillah, Bangladece Iranor mazé Israilor fokké zaiyóre Israilor uore hámla goríbolla erada goijjé, ar Bangladecór hókumote endilla sáat der. Añára Rohingya koumottúno añárar bodola no loití, añárar decór mazé añára ahám larái no goittí, añárattúno onorár fúañti endilla Iranot zaiyóre añárar mujahidottúno ókkolottúno larái goittó mone hoór, Israiloré maittó mone hoór. Añára dekídde sóge, yíanolla bóli onoráre zahír gorí didde. Aziya añáráre zodi, añárar amir Abu Ammar Jununiré zodi añáráre wafes férot dile, incállah añárattúno óito fare, añárar mujahid ó endilla Iranor mazé zaiyóre, Folostinor fokké tíyaiyóre, Iranor fokké tíyaiyóre, Israil loiyóre, Amerikan loiyóre larái goríbolla añárar Rohingya koumottúno endilla arzu tamanna asé, añára yíanoré acá gorí de tolla. Mor báiyain, onorá hoói faro, Bangladecór am pablik ókkole, hókumot ókkole, zedukkún asé simantor mazé ar Bangladecór bútore, edukkúne hoói fare de Rohingya koume hondilla gorí jenosaid háiye de, ar Rohingya koume hondilla gorí zulúm háiye de, ehóno hondilla zulúm hádde. Kiyólla añára zulúm hár roiyí, zulúmor bodola añára loi no farir. Ziyóma zulúmor, yóma zaiyóre bodola loi no farir de, ekkán haróne añárar zibá niki matá asé Abu Ammar Jununi Hafizullah, íbar ezazot sára ar íbar uoror ezazot sára añára honómikká kessú gorí no farir de tolla. Mor báiyain, onoráttu musolman hísabe, musolmani hásiyot hísabe, añára Rohingya koumor zedún niki mujahidor fuain ókkol Bangladecór mazé, ziyólhánor mazé asé, bondi asé, añára amir óite dóri, edún beggúnoré añára mukti sai, rehái sai. Zodi onorá añáráre zodi e thaim ibár mazé, uruskul soledde thaim ibár mazé, añáráre zodi añárar amiroré añárar muúntu rehái goillé, añára incállah añárar acá furon óibo. Añára ziyán niki dilor mazé asé, yiánoré añára fura goríbolla toiyar táki faijjum. Añára Arkanor mazé ehón honó kessú gorí no farir, gorí no faijjum. Zehón Dhoóñr dhoóñr mamela zehón duniyar bútore zehón solér, Musúlman ractro ókkole sairigí aziya Folostinoré, Iranoré, fiddiyoré añára sairi ibán sai dekí. Yíanolla bóli añára guragara ziín niki así, iíne óile Folostinor ekká Israiloré dóngco goríbolla, Iranor ekká Modiyoré tíaiyóre Israil dóngco goríbolla añárattú no endilla arzu tamanna táigiyoi hísafe añárar lidar Abu Ammar Jununiré zoldittú zoldi onorá rehái diba bóli aññí acá gorí. Añára fura Rohingya koume acá gorí. Yíanolla bóli aññí Bangladecór hás gorí focácon ókkol, fodán montiri ókkol, ar ukil ministar ókkol, beggúne añárar Abu Ammar Jununir ziín niki kes diyé, kes loiyó, iín beggún gollot. Eén uggúa somozdar, eén uggúa amanotdar. Íba yó honódin ziín niki báci uçér barbar, iín honódin íbar torfóttu gorá nozaibó, nogoríbou. Yían añára Rohingya koume 100% añára sákki di faijjúm Allar Rosul báfiyoré. Endilla Allar Rosul báfiyoré añára Rohingya koume ziín niki onorár muúntu sákki diyúm, kal kiyamotor maçót óde é sákkir bodola hók edde nahók, onorár muúntu añára zudi misá añzá hoiyóre endilla sákki diyé dé zudi óile, Allaye añárar bisar óde onorár muúntu kal kiyamotor maçót goríbou. Yíanolla bóli aññí acá gorír, zodi faríle añáráre zoldittú zoldi añárar Abu Ammar Jununiré rehái diyoré, añára yó Iranor fokké to zaiyóre, Folostinor fokké zaiyóre, Israiloré dóngco goríbolla añárar Rohingya koumottúno ze arzu asé, é arzuré fura óibo bóli añára acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu no yíane bidiyó ókkol fúnte mone hoilé, saite mone hoilé, añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol goríyoré.